妈，我真好不去啊。Аңлаватқан ала, Мәркізі Халық Радио Станцисының Бейжіңден беріп атқан программасы. Ассаламу алейкум, хөрмәтлік радио аңлығучылар. Әдәби аңлытыш программамызды аңлышыңларны қаршы алымыз. Бүгінгі программамызда язғучы Әбәйдулла Ибраһимның Синджан Халық Нәшрияты тәрпіден нәшір қылынған Дағ намлық тарихи романының давамыны аңлытымыз. Düşme, yurtunlağı yupurluk gelip itipti. Bazı şayınlarını haberdar kılınla, fuhralağı eğitinla, geçiştenla, bir ömür dağdı kalırsın. Fikir, Kotem diyarının Ali hükümrani, Yakup Bey alilerinin yakın kuli Niyaz Hakim Bey durma. Gözünü oyganın közünü oy, şını tökkenin çini tök. Kısas kükeyende, ata anan bozumu ayıp oldurma. Uzana tertlerini tepip nasıl çuğur etmesem, oy Muhammed diyen itini yöntü bitime. Mancola taza hedefin içip dur. Ve devlet aliyle de katı padişaka, özlü çağlayanma şırtın otkını nemisi okup parlanın. Ömrü vayet, hiç kimge işenmedin. Hem Adem'den gümallandın. Bana hem de atılık muhabbetimden mi gümallanıp durup sen? Олар түнілгін ғалеті кейінген натуныш кішілерінің ордығы кіріп кеткені. Бүгін әтігенде Ажы падишахның ясауыл ләшкерлеріні башлап, нәгі дұр кетіп атқыны. Кімдұр бірінің зауы тәріпке есапсыз чедір барғақланы көргелікі үстеді сөзліш әтті. Оңлашқы құлақ, әйтішқы тіл кәлмейдіған қорқынышлық қиясларыны отырға ташлай. Дайдығаны дәп болып, төгі көрдің мұ яқ дәпла тарқылып кетішетті. Тәшвіш білән тікелішкен көзлері бір-бірідің жауап үздейді. Вәқәшуңыз кішілер Шива Қадыр Вайты білән ордығы четішлік мешмішларыны бағылап көріп, юз бейір ватқан өзгірішлерге тихымы сырлық түс беретті. Немелі болсын, шәһәр мұқиясыда мәйін шамалды давалғы ватқан тынық көл сөйдек назып бір давалғыш пайда болмақты еді. Пейшін намазыдын патлы қойтып келген Ай Мухаммед, етка көчісіға қарайдыған бір иғызлық көні докынада қазан қиліплеріні тазылаш білән авары еді. Енісі Яр Мухаммед чоран сейвітті көмір үйтке ватадды. Сыңлысы Гүл Айым тәрлі пішіп күйекбей саватадды. Қатылаңчылықта ярдамге чақырылған қошны егет кәрім құлму ұчаққа көмір ташла ватадды. Бұл қазанчыланың қасына іш көпейіп кеткен чағлардылы болыдыған әң олдыраш бәйітлер еді. Қаспланың сөзі білән етқанда, бұндақ чағды олар өліктің қолыны өтіні олғыдай қалғы етәтті. Ерім күн күйек бейсіп, чылық-чылық тәрге чылашқандыла, ондың чойынны еріткілі болатты. Ерген чойынның хараретіні ашырыш үшін мұ, ене бір хаза әпілішке. Янар тағдек елқын пүркіп тұрған ұчаққа вақты-вақтыда көмір ташлап тұрышқы тоғыры келәтті. Еріп, сымаптек лығырлап тұрған чойын сұйықлықыны қазан қиліпларға дәл вақтыды қойып елешінің өзімі камалетке еткен хүнер вә тағдек чедамлықны тәләп қылыдыған иғыр әмгек есаплынатты. Мұбада, мұшы зіл іш түрлерінің бір әрдің чатақ чықады екен, о халда қиліптен чықырылған қазан құдды көні едіштек пары-пары болып кетәтті. Қиліптен сақ чыққан тәғдірді мұ, қазанда үшірін дәс қалатты да, бір қитымлық қыз тішкі мұ бәрдашлық берәлмейтті. Қазанчылық бұ айліге атымырыс хүнер еді. Хотенге қарайдыған олты шәһәр тәвәсі да, қауыл ахун қазанчығы етідіған қазанчы тепілмейтті. Өз пұштадың болған оғыл балығылы өгітіледіған. Ят кішіден сыр тұтылыдыған хүнер болышығы қармай, қауыл ахун нұрғын шәкіртларына қатарғы қошқан. Олар хазыр Қарақаш, Кума, Чирия,
Keriye qatarlıq yurtlarda öz karametini körüstüp çöp qatlarını raz qılıp atattı. Topqan tərginidin dostxan hazırlap, qatıq qol, çüsmecəslik ustisini pat-pat yoklap mutaratdı. Olar koyu vatkan qaul qazan degen xat nakışlangan çoğunkiçik qazan xotan diyardılı əməz, yeken, qağılıq, çərçen, çarqılıqladımı dağ çıkarxan edi. Yakınkı küllada eğir əmgek dəstidin ezilip, uxlaydıgan bolup qalgan Ay Muhammed'nin çüşide, dadısı bir qancı qeytim ayan boldı. Çüşide, dadısı onunğa uçum uçumlap çılan taşlap beretti. Bu tügümez çılanını o her qancı qılıp mı yap tügütelmeydi. Çoğunlu bir kısmı bulup, mahalli çoğunlardan çüşüge tabir sorap mı baktı. Onlar bu çüşüne yaxşı tarafki tartıp çoğunluğunu tündürdü. Çüşünün tabiri qandaq bolsa bolsun, iş qılıp o dadısını seyğin attı. Dadısının küye çaplaşkan karamdol, parkırak çırayını. Ocaktaki çoğdayk otluk közlerini seyğin attı. Kuşu tutkanda, gürcekte ken, bozgandek eğir olkını bilen mürsigi şapılaklap koyuşlarını. Codunu tutkanda, gülüyüp tembih bir işlerini museyğin attı. Qaul akının öyden çıkıp ketkenige ala hazan 20 yılcı bulup kaldı. Bununğa onun cahilliği, çusluqıdın köre Habibullah Han'ın katı kolluğu sebep bolgan idi. Qaul aka hünerde danlık bulupla kalmay, el cemaat arasıda mu yukarı abroyluk adam idi. Habibullah Han mubtu bulup yürgen çağları da, onun bilen xeyli koyuk bardı geldi kılış attı. Habibullah Han tahtge oldurgandın keyin, koludun işkeli dağılıge yıkılarını hakimiyet işçiği celip kıldı. Oxşaşla, Qaul akının hünerde, adam gerçeliki onun nazarıdan sırtı kalmadı. Qaul aka, Habibullah Han'nın mubtalıqını taşlap, padişah bolğınıga artıqca xuş bulup ketmegen bolsumu, onun yüzünü kılıp orduğu kırdı. Bu çağda, bir Afgan ustisi padişahlıq qorxanı da top koyuşka yetekçilik kılıp yürettdi. Amma, kol uçudulu koyulgan bu toplanın pekat ondan barılı kargı yaraydı. Qalğalları, tonca qitim ot yıkılışı bilalla çak-çak dəs getetdi. Bazıları düşmanın emas topçının cinini alattı. Şunun bilen çoyun uçkığa yeni bir qeytim taşlanattı. Qaul aka ordu qorxansıga işbeşi bulup uzak ötmey, tütün aklını işkiselip, tehi hiç kim körüp bakmağan. Kaynıdın oklundığan bir kıl top yasap çıktı. Özini cahanlı bir çağılıp yürüdüğen heliqi Afgan ustamu onun parasitege kol koydu. Bırak, bu top onun hemi bəxtsizlikigi sebep bulup kaldı. Bir günü, yezi karavulları tötbaş köqınaq oğırlığan bir dehkanı tutup gelişti. Onun oğırlığını pekatli tötbaş konaq bolsumu, lekin onun kılmisi, Habibullah'ın puhra kolqığı qoğuşunda koyu vətken qatıq siyasetke elbette muhalip geletti. Oğır yalğandın xali, herxil cinayetin müstesna gayevi bir cemiyet kuruşunu isteydiğen Habibullah'ın cüme günü çın küçüş mezgilide cini puhrani ordu aldıdaki kent seynağı topladı. Ve oğırğa puhranın közçili ceza berip, ibretlik zilzili payda kılmakçı buldu. Yasavulları qavu usta yasığan eliqi topni ordu seynasığı sürep çıxdı. Onu paxtadan kılıp ağızıgı osmanlı kartıp yergi kömdi ve oğrini top ağızıgı ultruğuzdi. Qavul ustağı hemi iş ayan boldi. O tepki yipini öz kolu bilen tutup durgan Habibullah Han'nın aldığı keldi. Padişahim, bu biçare dehkanının bir koşu kınıdın kestile. Bu top bir aciz puhranın kını bilen boyalmasın. Pekir onu puhrağı emez, düşmenge takabıl turuşku yasıgan men. Dedi ötüngen halda. Vahimilik ibret sözlerini mınlıgan puhrağı jakarlı bolgan Habibullah Han öz jakarda cahillik bilen çın turdi. Qaul ustının ötün işlerige, yavuruşlarıgı pisent kılmay, tepki yipini taş yüreklik bilen tartıp etti. Güm kılgan avaz bilen tan, Seyna oturusu da Osman Pelek is götürüldi. Partlaş zerbesiden nagidur gayip bolgan dehkanın teni bir pesten keyin parça parça bulup yerge çüştü. Mınlıgan adam ol kaldırı bilen gözlerini etivaldi.
ayollar ve balalar kıyqa silişip özlerini daldığı elişti. Erkekler ve yürüge katkan moispitler barmaqlarını kattık çişleşti. Kavul usta bu çağda bu paciyelik meydandan Allah kaçan uzap ketken idi. O kaysı bir moladın pədava aldı bolğay, öyge qaytıp kelipla, nersi kereklerini yığıştırdı da, tonuşlarımın öyde bir mezgil turup kelimen dep, öyden çıkıp ketti. Oğul kızlarının uzdıp çıkışığımı yol koymadı. Muşu vaqa sebeplik onun Habibullah Xan'dan könlü kaldı. Şapkasızlarca qiyni cimi kalıp etilgen helikı dehkan ve onun yetim kalgan balı çakları aldı da Habibullah Xan'nı mu, özünü mu günahkar hesapladı. Puhra'nın bu tariqi ecinişlik ölüp ketişigi zaman bulgan qırğış tekür topunu yasap çıkınağa 100,000 kuşaymalar kıldı. Şunun bilen o, bu keçürgüsüz günahını dua tılavet ve göz yeşi bilen yüyüş üçün cahanın kaysıdır bir çetige. Kaysı bir mazarını közlep ketip kaldı. Onunca, pekal cahan qoğasıdın. Ahmak padişahdın, paciye yüz bergen kollık saynadın konci yırak dursa şunci yengillep kaladdi. Etikapta ulturup istihbar etişla Allah'tan mağbire tilaşının en obdan çarısı idi. Ay Muhammed, pütkül şehergi purk etken mişmiş geplerini buyrutmasını olgıl kelgen ordu tevibidin anladı. Tevib, padişahka doğru apırıp bergeli barğanda körgen anlıqallarını sözlep gelip, Kandahtur bir kümülsüz vaqa yüz berdi gandekli durdu. Hazretim, kini esila, kandah kümülsüzlik yüz bere. Vaba mu ya ki uruş mu? Taqat sizlengen Yar Muhammed'nin koçula verişi bilen, tevip ahir eğiz etişki mecbur buldu. O uluq kiçiktindi de. Vaba mu, uruş mu, kis birini mi diyenmeymen ufkan. Şıkılıp, bu ikisinin kaysı biri bolsun. Kelgülük bəri bir puhrağı kilidu. Bu, əlmi saxtın tartıp şundaq bulup gəlgən. Likinzə. Tevib nemiş kudur gepinin davamını içigi yutu vətdi. Bir işinin tegigi yetmegecə buldu kılmaydıqan Ay Muhammed, Tevibnin gepinin tegidi gep barlıqını pəmledi və onun közüge kırplı valdi. Karvan beşidin anlaşımca, Qashqarda Büzrik Xan, Muhammed Yaqub Bey Qoşbegi deydiğan pərğanlıkla obdalı küşünüp kalgan oxşaydı. Onlar Qashqarni, yaykenli pətih kıptı dək. Yana kuşa hocaları bilen uruşup mu inayet tepipdi. Tehi yıkındıla lek leşker bilen yaykenge tüşkenmiş. Yaykenge? Yar Muhammed, pijildap o çeçip durgan çoyun suyunu qilip koyuştun toxtap kaldı. Küyek besi vatkan gül ayim mu, Kömür taşla vatkan Yar Muhammed mu birer keliş meslekini sezgendek işini toxtatıp kulaklarını dın kılıştı. Ay Muhammed koşulmasını türüp nemi dudur oylu valgandın keyin çayxanında uçuratkan helikı derviş ve sırlıq palını yadığı keltirdi de peşanisigi pakkıda birini urup koledeki kıskışını çörüp taşladı. Onun yaşlı kılıp birer bala deyirip koyuşudun korkan Tevibnin tosuşlarına karamay Kerim kulunu ageştürüp dukandan borandak tez çıkıp ketti. İtinin ne mi devi deyili ki derviş? Ay Muhammed yugürüp ketip etip sorudu Kerim kuldu. Kepek derviş degen de kılıp edi. Duruz, kepek derviş degen idi. Onlar koca mı koca mehalli mu mehalli aralıp çıktı. Bırak eyliki dervişini zadılı tapalmadı. Hatta Dervişke okşa bırak yedidigan birer adamını mu uçurtalmadı. Soru hallardın mu kana edilmerlik cevap çıkmadı. Akka, derviş digen mukum turalgısı yok bir tayipe. Ular kuyundak payda bulup, avundak ayıp buludgan hak dursa. Onu tepeş, deryadın kaçtışı süzüştü mü ters işte. Dedi Kerim kul, yehtikinin peşi bilen terini sürtüp getivit. Kerim kul, duruz kepkılı vatattı. Ras, dervişle, Tün asmini yerip ötüdüğün akar yıldızdak. Gılbal körünüp koyupla, gayıp buludugan can kezde tayıp dursa. Onu tepiş asan mı? Kerim kol. Dedi Ay Muhammed, yeni de hazırıp ömüdep kelavatkan koşnısıgı karam. Bilem sen, ileki akşimi o əsildi əgit beşarat bergen işken. Bilmepdok. Evliya süpet o kişini tehi saran, tecimeldep tıllapdok.
Pekat onu tapkandılar, andın bu çoğun tepişmaktan cevabı yeşilidir. Keçip kalsak, puşaymanla algılı kaçıtap almayı kalımız cuma. Onlar, kepek dervişini her palıdın ketküçü istedi. Kün patay digende, ümidini üzüp, üşüktekken moysidek sulişip dukanga kaytıp geldi. Kelipla, kelipte turgılı yerim gün bolgan kazının algılı kelgen tevip bilen yana uçurişip kaldı. Tevip, sarandek çıkıp getip, kopaklarını sangılıtıp kaytıp gelgen Oy Muhammed'in çakçak arıla soradı. Ustam, çiğdek taklap neler gibi erip geldiler? Bu sualga cevap yerisinin hiç kandak ehmiyeti bulması mu? Bırak Oy Muhammed Tevip'nin könlünü ayıp, derviş hakkıda kıskılı sözler derdi. Tevip, yana oylamağın yerden sual koydu. Yeşi 60'tın halkıgan, oruk, karamtıl kişi miydi? Ha, sil onu köygen okşamandılar. Kızıl kök alı hurcun götürvalgan, aksakal kişi miydi? Del özü şu. Ey balam, başlı menden sorusu lütçü. Bu tehe tün ögün etigende bolgan iş. Bir derviş, kahnaştırdılar, orada aldığı kirvilip, padişah bilen körüşümen. Demilsen bolmaydıgan, zürür gipin bağı depto. Lekin padişah, onun bilen körüşmepto. Kim mi boptu? Yasavullah sadiqi berip, kaytıp getişki devet kıptı uyu, o ketkili onu maptı. Yasavul bir şey, deydiğen gipini manı et, padişah alilerigi yetküzümen dep mi bekipti. O derviş, ağzıgı iliştinmi korkudek, kandaktur alı tağıl geplerini kılgan işken. O ne, akıldın azgan sarağın dep karap, putkulmi yergi tek yüzmey, kalender hanıgı apırıp taşlaptı. Pekir Yasavul bişinin permanı bilen, çekistin kan ilip, long koygılı berividim. O putkulu çüşelgen peti, behüş bulup yatkan işken. Oy Muhammed ve Kerim Kul, işkence kıytın koçuğa karap etildi. Onlarga endi Yer Muhammed mu kıytildi? Kadını buluttek yengilip kalgan üç neper jigit, samavi duldurdek çapsalık bilen kalender hanını közlep kanat kalktı. 6-nji bab notanish qurolliqlar. Yoqub begning tomda kayfiyatlik jang otlariga mingan chag'avul qismlari yerim kun mo'ng'ormangmayla Xotan shahrining g'arbiy bo'sog'ichi qistab kelib, Udul urdi tarafga ot soldi. Uch qopqonga o'zini urib, tortib qilingan esil orqimoqqa minib, zavg'a kelayotgan Ne'matullohxon yerim yo'ldila o'xshash bir hiyla bilan jahannamga ustildi. O başlap kelayotgan yurt katlari, ordu sehlari mu onun bilen tan ajal şerbetini içti. Nomalum bir apatnin tevişini tuygan hotellikler 15 min kişilik zor koşun Qarqash darvasiga yakın yerdeki top çağı kelip çedir bargahlarını tikkendila, ondan bu qara apatnin vaba emas, belki uruş işkelikini bilip yetti. Yoqub beg, Xotan tuhralarının sevir taqitiga bekme hayran boldi. Demisi mu, Ezizbek Jallat başçılıqıdaki çiğavul kısım padişah ordusağa xuddi patkakı patrulğan iğir taştekla oğay ve tez kırıp ilişki muvaffaq bolğan idi. Onlar kasır içini tintip, tüşk mü tüşk axtırıp, dünya dəpinini royxatke elip, ordu xadımları bilen xan cəmət edikilerini tutkun kılavat attı. Tengir qap, Mendeb kalgan şehir ahalisi, tapını asıdılı ömlep yürgen kanhur zuluklardan bir haber, öylerge müstehkem bekingen idi. Asaslık şehir koçları, əskerxana, kurxana herbi əslahalar, kural yarak ıskalata qatarlıq muhim imaretler, Yoqubbek koşullarının kuluğu ötüp bulgan idi. Bir tup natunuş kurallık kişilerinin padişah ordusuğa bimalıl kırıp çıkıp atkallıqı hotelliklerge gayri bir tepişmak bulup toyulu vatattı. Ular işçiklerinin yuçkıdın, derek daldısıdın ehtiyat bilen marab bu kızık oyunu küzdetti. Ordudun kurallık kişilerinin nazartı da açık vatkallani barmaklarını besip durup sanaydı. Gamgussiz şohbalılar uyak buyak ot çaptırıp yürgen yuçun adamlarının keynege kirevilip bahir aman tamaş kılışattı. Çalma atattı, topu çaçattı. Ordu sepili üstüde adetkeye okşamaydıgan uçluk telpek, kızıl kenzolu karavullar payda bulup tuğ elemler almaşkan idi. Ahaliler bu özgürişlerini birer kelişim ya ki ehdeyi muvapıq,
Hoji podshohning ijozati bilan bo'lovasi kerak deb farz qilishadi. Ular Hoji podshohga o'ziga ishongandek ishinadi. Uning lashkarlarini dunyoda tangdishi yo'q Rustamdek bahodir deb bilishadi. Shaharda o'sig'u suv kirib ketgan chumulilardek pitirib yurgan bu kishilar yomon g'araz bilan kelgan bo'lsa, Hoji podshoh va uning bahodirlari ularni yurt eshidli adablab kelgan yeriga haydab yetadi xonliqqa ko'zi yetadi. Bo'ron oldidagi jimjitlikka o'xshab ketadigan bu holat Alloh azal bir kundan ortiq davom qildi. Bo'ron o'tib, olam suzilib, puhralar Habibullohxon va uning lashkarlarining izzerkini qilayotgan chaqda qiziq darvozasi va suv darvozasi tarafdan hayvatlik qiyqas ko'tarildi. Ko'p o'tmay, oq matodan kepan kiygan, yemak-ichmak qochilangan to'limlarni bo'yniga osgan ot, eshak, to'piq, qichirlarga minib olgan qo'ng'iroq va yun qirqaydigan qoychini bodra bilan saplab o'shnisiga silib olgan 10,000 kishi qo'rqoch darvozasidan sal misoli kirib keldi. Suv darvozasi tarafdan kelganlarmu o'limga tavakkul qilib kepanligini billa elib olishgan edi. Ularning soni mu 10,000 kam turmaydi. Uy uylarda morishib, payt kutib turgan shahar aholilari taraf-tarafdan iqib kelib, bu zo'r qo'shinga qaytilib ketdi. Birar panohlik joy tepib mukini belishgan Azroilning cho'ngilidan qichib qutulgan xotin lashkarlari mu ularning sonini ovutdi. Dal shu chaqda ori palto ko'targan 4-5,000 piyoda dehqon Etkoh darvozasidan bo'sib kirdi. U yerga joylashib ulgurgan bir qancha parg'onalik kalkun iqitib ketgan poholdek sur to'qay qilinib chatki chiqirilgan edi. Bu piyoda puhralarning alpozimu quturxon yo'lbosdek yomon ko'rinadi. Har qanday to'siq ularga qilcha dal bo'la olmaydi. G'azablangan kishilar sepi tomus kalkunidek oqqancha ulg'i ishqi boshladi. Odamlarimizni qo'ytirib be! Ur u parg'onalikni! Degan sada tushmi-tushdan gurildaydi. O'rchab ovozi hung-hung yig'lavotgan odamlarning takbir sadosi bilan qo'shilib, bahaybat aks sado paydo qilib, yer jahonni titratmoqda edi. To'sqinlarni yemirib, to'sqinlarni yemib kelgan bu odamlar qoriqosh, yuronqosh va chiroy yurtlarining qo'rqimsiz fidoiylari bo'lib, aziz yurtiga yomonlik ko'zlagan har qanday dushman bilan oxirgi tinig'igacha yoqilishga qasamiyat qilganlar edi. Yurt qotillari izdereksiz yo'qolganlik. Yotlarning o'z yurtiga oyoq bosqonligi to'g'risidagi bu shum xabar dastlabda yurt-yurtlardagi qozonchi jamoasi orqali ovom orasiga tarqaldi. Yig'liq boshlab kelayotgan yot toifining parxonaliklar ishkanligi mu hammaylarga oyon bo'ldi. Cho'moq toyiq tutolaydiganligi erkaklar yurt cho'nglarining oldiga berib, Xotin shahriga g'azot yurishi qilishni talab qilishdi. Odami barlari odam chiqardi. Qolta ko'tirgichlik odam yo'qlar, yemak ichmak ot uloq hozirladi. Shiddati ziyoda xotin qizlar mu arancha kiyinib o'z ixtiyori bilan safga qo'shildi. Shunda qilib tarom-tarom azim daryolar qoram tashlardi. Yor edirlardan otlab o'tib, dengiz okeanga qo'yilgandek yurt-yurtlardan qo'zg'algan odam iqini Xotin shahriga jam bo'lib, bu yerni g'azab dengiziga aylantirdi. Aslida kepak darvishni izlab sarang bo'lay deb qolgan oka eni qozonchi bilan bo'yoqchi Karimqul tunugun ko'z bog'langan mazgilda podshohlik qalin darxoniga sulab qo'yilgan kepak darvishni tepib olgan edi. Ular qalin darxoni begiga yolvurib yurib, uni bo'shatdi va aqlga sig'maydigan g'ayri alomatlarni o'rta tepadan o'ng'ollarni qoldirmay aytib berdi. Kepak darvish choyxonadagi ko'ngilsizliklarni unutib ketganmu, bu to'g'rida bir og'iz gap qilmadi. Yaxshi ko'nglini tushunmagani uchun yigitlarga topir qilibmi o'ltirmadi. Chunki u bundoq muhim xabarni xotinliklar orqali o'rda amaldorlarga yetkizganim yaxshi deb o'ylagan va bu yigitlarni vositachi qilib tanlagan bo'lsa-mu, lekin o'z qiyosining tamoman to'g'ri bo'lib chiqishiga mu hudda qilolmaydi. Yeni kelib, Hoji podshohning o'z otsirak cho'ng biladigan xotinliklarning engida bunda qo'rqinchli reallikni sig'dira olgudek bo'shliqni yo'q edi.
Şu vəcidin o pal oyunu arqılıq yigitlərinin rayını sınab körüb idi, onlar bunu mənsitmədi. Saran cindi dəb oylab qeylişdi. Bıraq, o yaxtıda şəhər dərvasıdın bir qədər nerigə ötüb baxmıqan bu sadi yigitlərin rəngiş mümkün mü? Onlarını iş görməyən, sadi deyən dəmü uçuq gəpnəmi anqıralmıqan. Ciddi agahlandırışının tecimelinin göylüşü de pesaplıgan ahmak yasavullarını, padişahlarını yeni nemi de gülük. Ay Muhammed adette eğir besik, kemsiz körüngeni bilen, vicdanı kaynap turudagan, nahak işlerge çedap turalmaydıgan yigit bulup, bu tereptin dadısını tatkan edi. Mubada dadısı bu yerde bulgan bolsa, yurt beşiği bala kaza kelse, Nemi deydiğini ve nemi kılıdığını Oy Muhammed'ke aydın idi. O elbette, Man oğlan, oğul balı digen yurt beşiği künçüsü karab duralmaydı. Kolunga çıkkınını al, düşmenin beşiği or. Degen bulatdi. Özünün mu düşmenge karab şirdek etilişi turgan gep idi. Oy Muhammed, dadısının degeni de kılışı. Dadısı da kılışı kerek idi. Lekin o kanda kılışının yolunu bilmeyi vatatdi. Qilin qorong'u o'rmondan qaysi yo'l bilan chiqib ketishini. Ko'rib turgan uluq daryoga qaysi kechikdan ot selishini uqmay yotdi. U ixtiyorsiz holda, "Oh, dada, sen qayerda? O'g'lingga bir yo'l ko'rsatsang uchun." Davatdi dadasiga qiyosan iltijo qilib. Chunqur xiyolga patqan darvish Oy Muhammadning eg'ir xursinishiga Otluq iltijasıgı dikkat kılmayı kalmadı ve soradı. Dadan kim buludu oğlum? O hazır kayada. Ay Muhammed, dadısıgı çetişlik uzun hikayeni sözləp oldurışını halimede bolğay, özüge sual nəzir bilen tikilip durgan kepek tərvişke yalt kılıp karı oldu. Şundaqdı mu, o bu hikayeni kıskılı kılıp sözləp berdi. Derviş, Qavul kazancının eytini anlığın haman Oy Muhammed'nin kolunu mehkem tutup aldı ve Mundaq digin balam, estağfurullah, tögü gimini bilip, tögü izdep yürgenimni karımandıgan. Dervişnin bu sözledin heyran bolgan Oy Muhammed, Yar Muhammed ve Kerim kullar bir-birige karışı aldı. Oy Muhammed guman bilen Derviş ata, sili, dadamı tunumdula. Tunuymen, tunugandımı, taza obdan tunuymen. Kepek derviş 10 yıl mukaddem İmam Cehver Sadık mazarını tavap kılmak bulup bu yerge kelkellikini. Tavap yolu da kavul usta bilen tunuşup ta neyigice bile sefer kılgallıkini. Bir-birge kol kanat buluşup bir tukallardak içkip ketkellikini sözlep verdi. Derviş bu qitim hotenge karap yolu çıkkanda Aval qavul ustını izdəb tepib, o arqılıq padişahını agahlandırışını könlüge pükken idi. Onu tapalmağallıqdın ğarızını heç kimi uxtıralmağınıqa yelgici ökünü vatatdi. Köz aldıdı turğan Ay Muhammed bilen Yar Muhammed'nin qadiniz ağinisi qavul ustının oğulları işgəlikini bilgən kepek tərvişinin çırayı bir dili içilip kettdi və onlarını kucaklap peşanisigi atılarcı söyüp koydu. Yani nemenidir esige olgandek Oy Muhammedlerge dedi. Mundaq gap bolalarim. Bugün mana doğru ekelgen tevipten Habibullah Xanning zavığı qarap yolga çıkkanlıqını anlapla işinin tigige yetkendek boldum. Endi jahan qovgalardan kol üzüp birer mazarğı berip evliya enbiyalarning ruhini xoşal qılay dep turatdim. Elimi yaxşı esle kep qaldınla. Bolmasa bugün keştila gaplatı kalgan bu şehirden kitip kalattım. Nemi de bu yerden ketmekçi bolgan idiler derviş ata. Ballarım, uruş degenin tokuz ren, biri can. Yakup Bey kandak adam, bu hudağı mehlum. Bırak, onun yenidigi Niyaz Hekim Bey digini kemektin heyyar, tülkidin kul. Ular, Habibullah Han'ın yurt yakısığı çılgan iken, bunun da cezmen bir oyun ba. Padişahının sap kaytıp kelenmeydiğini künlüm tuyup kurupdu. Nime? Şundak mı bula mı? Şundak buludu. İşte ağzıga algan lokmini yutup etmeyi kanmaydı. Undak da padişahdın, padişahının leşkerlerden ümidini üzümüz mü? Habibullah Han'ın ketken yolu, bars kelmez yol mu?
Ya, barsı kiler yol mu, onunla bir nimi demektez. Lekin, padişahı birer kilişmesik bop kalsa, işinin tüyüğünü şu. Padişah yok yurt, başsız ten. Padişahı yok leşker, serksiz öşkü topi. İş yamanığı tartsa, tuhra mu, leşker mu, yurtunu kovdap kılışkı kadır emez. Endi kanda kılgılık. Kepek derviş, Oy Muhammed'in sualıga demallıkı cevap vermedi. Kolisini, tarışidek yirik alkalarının arısığı elip, közlerini yumdi. Oy Muhammed'in sualının salmaqı onun görüşen idi. Bu sual, yurt təqdiriye ve tümen mənpuhranın hayat mamadığı münasivetlik çoğun meseleyi berip takılatdi. Oy Muhammed'ki yol görsetkini, puhrağı yol görsetkini idi. Eğer kıldın kıyık kese, mülçerligi söz iğir akıvet kelip çıkışı mümkün idi. Bırak, dəslipada o Xotanımı öz yurtida görüp, onun təqdiri üçün can köydürüşünü, öz yurtu üçün can köydürüş dəb düşendi. Şuna, Neni müşakkatlarga, xatarga özünü urdi. Ahir onun tırışçalıqıdın Xotan ahlının temennası ve gaplet uykısı qalıp geldi. Gaplet büşkide tavrın avatkallar özünü uyğı dağlaydıgan her kandak sadağı kulak salmadı. Yaxşı niyet bilen şerpi bergücini molamet okuğu nişan kıldı. O ahırda gülbaqqa ya ki cama'a ezan hansıgı çıkıp pütkül yurt anlığı da kılıp Әлі ғапыл хотәлікілі, ойғын ішіні қалымызданла, сұт ойқыны ұқла веріңла. Ақыр бір күн ойғынып қалысылә де, ләқті-ләқті қан ішіні ятқыныңланы көрісілі. Дәп вар қырмақчымы болды. Бірақ, көпні көрген, оланың ермені дегідек ойлынып чыққан бұ дәрвіш, сәбі бұаққа әмчек салымендап, оны тұнжықтырып қойышсын әнсірді. Оғырын ішкі тоғыр кәлсе, надалардың әміз, Бәлкі, надаларыны надалықты қалдырған тәқтірдің ағырынсы болуды қалықыны түшенді. Ақыр, о, рухиетчі надаларыны му, ғапыларыны му ұндады. Пәкәт, ғаны вейран болыш ғырдабығы беріп қалған әзіз тұпырақны ұндымады. Юрт бешіғы келген алпәтіні ұндымады. Қоны үлпітінің дерікі, оны ең ваштын ұрықландырып әтті. Балылырым, кені дәппекіңла. Қошны юртлада ішенчілік тұныш білішіңла ба му? Дәп сұрды о тәқызда болып тұрған ішке егетке қарап. Ба, юрт-юртта даданың ішенчілік шагіртлері ба. Бәсі тіғі екінділі мән білі көрішіп кәткен. Ой Мухаммед олды білән жауап бәрді. Обдан гәп, обдан гәп. Чайханы дегі хелігі бояқчы болы дәк, ішенчілік адымларыңладың бір қанчыны тепіп, Олар беріп, қазанчылағы әхваны ешсін. Қазанчылағы пұрағы мәсләт салсын. Хотәліклер, өз бішіні яңақ чақмақчы болғалаға, қандақ муамелі қылышны обдан біледі. Кепек дәрвешнің мәсліхеті, оқы ені қазанчылағы таза құп келді. Әмді тұғсуңа ке еткенде, тәвеккіл дәриясығы кемі салмақтың өзге амал қылмыған еді. Бірақ, завыды дейвейлі тұрған атамалланың 10 мың атлық, Дә 5 мүн пияды ләшкәрдін ибарет үстін әрбей күш білән бастырып келуатқалықы, бұ сады дәрвішнің қиялығымы келіп чықмайды. Еттенде бап, юрын қашта қан ташқыны. Есапсыз күш қуветіні өзіді мүджесім қылған қәрлік янардақ бірділі партлап кетті. Көчі-көчілағы толып кеткен ғазетлік пұқра қырғақларғы өзіні ұрып, чавар чатқаларыны қоймай сүріп еқіватқан томыз ташқыныға айланды. Олар, көргелікі ет ләшкерлерінің, ет ләшкерлерге баш әккен озғын бәйлерінің боғызыны боғып тұрып, өз адамларының дерікіні қылды. Покыныңы дәсіп, чоңларымызны тепіп бәр дәп қыстыды. Мүлтіклеріні бәтлішіп, қылычыны елан ашылған жалатлар топыға өткір шемсердек бөсіп кіріп, тоқ әләндеріні ерге орды дәсіп чәйледі. Құрал ярақларыны тартып алды. Шәһәрнің жеми болуын пұчқақларыны, сепіл іші, Орда хәрім ханылары, сарайларыны чалы қоймай ақтырып, юрт қаттыларының симасыны көрәлмеді дә, өзлеріні қойдыған ер тапалмай келішді. Кішілер, көчіларда дәвіріп бар авазы білән нәрі тартышатты. Нұмысқы чедімай тамдарға, тереклерге үссі етті. Час сақаларыны елішатты.
kimnidir choynab-choynab purkib etkisi, qiymi chiymi qilib etkisi keladdi. Ular podishohiga emas, balki yurt besi, o'zlarining timsoli uchun oh uratdi. Xorlangan ona makani, dapsanda qilingan izzat hurmati uchun yig'laydi. Zamin mung'a, puqra g'amga patqan edi. Podishohga qasd qilgan norkeslarga, ko'zlarga qon to'lgan yiligar dushmanga lanat toshlarini yog'diratdi. Qandoqdir bir podsho, lajin ota mazri yenidiki, to'pcha degan yerga tushgan qipti. Hoji podshohni tutib olg'ini, shu podshohkan. Degan bir xabar yetib kelgan xomon el yurtning g'azab tiltisiga o't tutashdi. Ming minglab odamlar Allohu akbar degan takbir sadosi ichida ulug' iqimga o'xshash to'pchi tarafga qarab oqdi. Bu namoz peshin bilan namoz degar oriliqidagi choq edi. Puxralar to'pining oldi, dal namoz degar paytida to'pchog'i yetib bordi. Ular jenini olqiniga elib, udul kelgan chidirg'i etildi. O'limga parvonadek o'zini urdi. Tomlaqli shish, mushli shish boshlanib ketdi. Puxralar bilan lashkarlar qum bilan to'pidek orilishib, yerlari o'qtirma qilingandek tilg'andi. Odamlarning oyig'idan ko'tarilgan quyuq chang kun quyunidek osmonga o'rlab, ufqqa bosh qo'ygan quyosh yuzini xiralashtirdi. Urchab ovozi, takbir sadosi, onda-sonda aytilgan nutq ovozlari, yordarlarning ingrashlari barg'on seri adikilib turdi. Kimlardir o'lja olgan yovdoq otlarni minib yilib, uyoq-buyoqqa chepishatdi. Yotlar podishohning va hoji podishohning qaysi chedirda ishkanligini tang-tanglaydi. Yoqub bek Xotan shahriga oyoq bosqanda jahil xotanliklarning qattiq qarshiligiga duch keladiganligini jazmlashtirganligi uchun Niyoz Hekimbek bilan Ahu deyishib, Habibulla xonni o'ngishliq turdi ujuqtirib, shuncha ko'p qo'shinni hech qanday ziyonsizlar Xotan darvozasigacha aklalgan edi. Biroq buning hammasi yiroqda qolgan o'tmishga aylinayotdi. Xotan ahli bugun boshqacha qiyofat bilan jang e'lon qilayotdi. Necha o'n ming boshboshdoq quturg'in puqrani bosh egdirish endi har qanday usta hayyorning qo'lidan kelmaydi. Yoqubbek nima qilishni bilolmay orisolda bo'lib turganda amir lashkar Xolmon Ponsat uduqqan peti chidirg'i kirib keldida mingga yaqin piyoda lashkarning urib tashlab choli o'l qilib yetilganligini. Necha o'n ming chidirning kuydirib yetilganligini. Puxra to'pining yechil chidirg'a borg'on seri yiqilib kelayotganligini ma'lum qildi. Hurmatli radio anglig'uvchilar, yozuvchi Abaydulla Ibrohimning Sinjan xalq nashriyati tarafidan nashr qilingan Dog' nomli tarixiy romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglaysizlar. Xo'sh, bugun janoblari Qasob qilishlarimiz puxodin chiqdi. Bu tirikda qasoblamo holidan ketdi. Kamini qullari tuvanchilik bilan o'tinimaki, qatlamni oxirlashtirdigan fursat keldi. Sen nalik, qasobim kim? Qo'qonlik. Qullari Mirzo Bobojon Abdulla qasobning qo'l ostidagi mahram edi. Saxoji bilan tungallar ittifoq tuzdi. Ular bugun tun nisbida 8 ming cherik bilan lashkarlarga tegish qilmoqchi. Darro omonni qilg'aylar. Bugungi programmamizning diktorlari Mohira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Polat Tursun, Tahir Yasin, Nasul Muharrir, Ilham